Mite dinga hi, natohna lam toh kisai hihen lang, ahilouleh New Year thu toh kisai hihen lang, nasei nom um ahile, phat tivin, Pu J Pundim na kahi e. Kakipah in kei jong nabonchauvin kum thah chibai kahin tive. Kum thah chibai. Taisi jang hi neo laiya hung chu hi jengin, tui kum 20 langa, 26 jou langa kihung bep ahin, lunghel jong aumin. Tuni nahon a kahung kikhop thei hi kagel le, vangpha kakisa mama jengin, kei jong joh a competition nabol ho, keiho chu thanom aumin. Joh a pau chu hoilai um ta. First chu ahile haosapu na podoh ding tan, second chu ahile langa pau in podoh, third chu ken podoh pin kati. Thang ni hi third ho chu na piu a. First prize again. Thang ni mu le. First. Prize. Ken third kapodoh le, first, second ho chu atam ding tina hetsa. Tuchunin, ahin sei bang chun, keiho natohna ho hi profession lah a, abai abai ti khat ahin. Vanleng ho hi eiho gel dan in, van tham jo hi bang len a hi mo len len le, helicopter ho mo len len dan a igel u hin na. Hichu hilou ahin. Lampi hi um chet chet, lampi hi hitia hi um ahipon. Eihon imaginary line um ahin na. Keiho chu a coordinate le, keiho screen, radar screen tin, chule pilot ho khun, vanleng sung khun chu ho radar screen tabang khu, lampi hi fit chet chet ahin. Chu khu, kimu thei lou, ahivanga a width jong hi um chet chet na. Langa mile 5, langa mile 5. Sunga chu, eihon lai kona, Saikul a pat, phai lampi khom dan chu, hua, gari chu lampi a hitin tol jong le, lampi a chu um thei in na. Vanleng ho chu chang kia chi jong hiti poi ka, langa chi, langa chi um dan chu, ahivanga chu, lampi chu ajui. Lampi, amaho lampi, alet dungjui a chu, ajui pen uva chu, weather ho, cloud ho, ahilou le, meibol, ajing ho, meibol ho hi tampi um in, meibol ho, CB cloud kiti chu ahile, solid pa khu na, atah, thinggeng, ahilou le, se thei. Sot, hilai sunga chu sot len uva le, vanleng ho accident thei leu ho khu. Amaho na, amu, keiho na kaseipi u. Hichu hoila peldoh ding ti teng lou khun, amaho khun keiho hi. Ei, khat a request deviation na. Deviation chu kakihei nom e. 5 miles, le 7 miles, le 10 miles left langa kihei nom e, katiu le. Chu khu keiho khun. Lampi hi tai kiphet pat jeng hin. Lan, tai. Aleng. Akipel ding toh, thakhat a chi khom ding loi toh, tia dimset ding hin. Chu kivia, la lampi ni, hitia chi khom bang chu. Lai kona hi, thakhat aki, mile 10 tabang aki, langa alen a jong le, langa pa toh chun. Hung ki, a level akibah a le, alen han chu, feet 34,000 a leng, langa leng khat jong chun, la leng khat chu. Hitia alen a le, boi lou. Hiche pa chu, langa weather um jeh a chu, langa leng tang e, akipe a le. Hiche a level chu kibah le, accident thei kit na. Chu chan gei a chu kive ahin. Pilot ho khu ahile, amit cho tabang ahi. Amit cho tabang kati na chu. Alen khu a speed hat val a. Keiho, anoiya ho hin kavetpi u ahi chunga. Anoi ni, van thamjol hi, alampi umna ho chu, vanleng hi, kipat jeng ahi na ta hi. Phat hiti langa, lampi khat jouse a chu hiti langa leng jong hi, hiche hi feet 30 ahi. 34. 34 na, 36. Hitia, hiti langa leng u. Opposite langa chu le, 31, 33, 35, 37, 38 na, kipel na, 1000, 1000 a kipel sa ahi na. Hitia hi, jan teng khun i vet na le chun, keiho hin Kolkata, Delhi ho khun le, a landing take off ho bu se khu 1300 tabang hi ni khat a um ahi na. Ahivanga overflying kiti kit in, India chu lou ho. Kolang London langa kona hunga Singapore jon ding ho chu India hung leng kit. Chu ho kha pa khu. Ni khat na khun 3000 lang lang tabang khu na control ahi. Hiche khu a control khu ipi tam jeh a kasei uva chu pilot ho chun high speed chu, amaho speed khu hat momo hen overfly ho dei dei khu. Overflying kiti chu India gam chu an jot pa mai mai. Ahivanga chu India gam chu an len ding ta, ta kal doh ta, kiti mat mat ding hin. Chu ho jouse chu amaho na mu thei lou. Amaho a len u chu amu le akita to diu kichai hin na. Chu ho se chu anoi langa kona hi radar kiti hin na. Bona hi a level ja ham, a direction hoiche ham, ipi lampi a jui ham, bona chu kimu soh kei hi ja chu keiho hin pilot ho toh kihou a na. Pilot ho chu, sap te ho chu them ding set kit English pao bou hi ja chu. Ai, adang dang chu, Thailand a pilot chu vannoi leiset a gam jouse chun pilot jat chom chom nei. Eihon English tho banga hi. Amaho gam chom chom ho chu English ka chu tho. English bou se kihou hi na. A len ding dan jouse chu. A len nem ding ta ta a chia chu vanleng na tou uva le, na tou uva pat a ho keiho khut noi a na. Permission keiho, permission lou start thei lou. Start ding le, runway a, a len doh ding a, a che ding a khu permission a thum kit u, chu ho chu kive kit. Chang ho kitat to thei kit lai. Mun jouse a chu lampi tabang kitat to thei kit nalai hin na. Chu ho jouse chu kive ti chu ga sei hin tin. Chia chu keiho hi amaho mit tabanga ka pan u hin na. Chia chu keihon ka suhkhel uva le, vanleng bang chu hitia hung leng teni chu. A kana het khel uva, ahung len khom chu khat level sang kipe a, hitia kipel sah ahin. Ana kihet kha lou chun kitat to thei na, chu tabang hi um thei. Ahivang chun kichatna ding um pon, jouse chu backup, backup, backup um soh kei hi jeh a chu na. Keihon ka vet khel uva le pilot ho kisan a khu amaho radar nai cha cha kikhat to na, pet pet na um thei kit ahin na. Chia vanleng chu a lampi ka sei pen chu. Hitia lampi um chet chet le kati chu, pilot ho khun, amahon, autopilot kiti um kit in na. Vanleng sao tah tah chu khu, pung 12, 14 lang. Lai, India pat a US lang chi ho, direct flight ho bang khu, pung 15 lang hi chu. Ahi chu khu pilot mi khat pung 15 lang imu lou chu thei lou hin na. Chu ho oceanic area kiti, tui lhanglen lah khu. Lampi a chunga um ho khu ipi ti tam tile, traffic jong atam lou jeh a ho. Chi a level a len na mama chu amu dinga le chun jeng kei hi le chun amaho autopilot kibol uva na. Tahi khat chu kha jong le khat chu nop tah a kimut jong le vanleng chun chin tin a kiheina ding lampi um a hita cha changa kihi. Ai khat jong hita cha. Hiti chu na. Autopilot ho chi a ho thamot kichol lou jiu hi na. Hi chu hi in, hiti pa in. Sei le, saupi sei di um ding le. Chu ho chu, i chan kisei jong le chun, amun tah a, na hung vet uva, o, hiti ham to. Kei koma hung ho chu le office a ka pui jin na. KBC lang ho chu Central Church ho ahung uvin. Hiti ahung ve uvin. Kolkata ka um lai u chun, ava thei thei ti chun na, ahung ji lou. Vanleng hi i vet a le, simi tabang a hi kihoi. Radar kiti na, TV tabang len tah tah khu kimu a ti khu ahi. Chia chu kive ji a ti chu ahi in. Ka kipah in ho koma ka hung jao thei. Keihon tu chunga tin, ka thupi a ka man chu Deuteronomy chapter 1 verse 7. Hi chu ahi na. Resume your journey ti. Na jin, ha, chi Israel te, ana, Deuteronomy chapter. Ana thuhilna chu ahi. Na chi au chu na. Canaan gam na jot u chu banjom in ati na. Hichu in kho hin thil tampi setbacks tampi um ding ahin, thil dang dang tia chu um ding ahivang chun, Israel te Pathen in atep ma gam, Canaan gam alhunna dinga banjom in ati bang chun, eiho jouse jong thil eisu lunghang thei, ei nungkai thei ho pailhau ti, hichun aban, tukum 2023 ti hon banjom u ti. Hichun mihem ihinauva ahile, sapten asei u na, "You cannot make everybody happy," ati na. Mi jouse chu nakipasah thei lou nen kho chu. Ahivanga chu, "You can be happy with everybody," ati na. Ahivang nang chu mi jouse toh nakipa thei ahi ti na. Hichun mi jouse kipasah got ngai lou, ei chu mi jouse toh kipa jo ding ti hi chepena khat nei ti, Langkho kati, Saisijang khomipi te jouse. Ka kipana kahin phong in, nabon uvin Pathen in phatthei naboh tahen, ka kipah e. Ga din lang hiu. Tua natoh nau hi, eiho la khosunga jong hi, chapang lekha sim ho hin, amaho a career a ahin lhen nom jong um mai thei hin, itobang ipi subject sim a, ahilou le ipi tobang qualification nei ngai ham, ahilou iti lut thei hiding ham, ti bang chu chomcha a career prospect, ahilou le alut ding dan, ti bang chu chomcha khat eiga seipeh. Eiho, ATC hi shortage um jing jeh in aphatseh in ahin la jing uvin. Hiche hi tulai examination pattern jong anom anom ahitan. Objective, English hintin, aptitude hintin, general science hintin, chutah le physics, chutah le subject concern na hichu ahin. Ahivangin a qualification chu ahile BSc Physics, Electronics and Mathematics ho na apply theina, bare minimum qualification hi. Anga chu first class nahi teitei ngai. Hichu ahin, hiche tailou a chu atamjo ahung lut jou hiche qualification hi vang chun, masanga chu engineering ana hi jeh chun, BTech, Electronics ham, ahilouleh tu hin computer science, ahilouleh information technology ho lang bouseh chu ana lut hin. Tua ahile, abon a hi mi tam lut thei dinga hi, general line a BSc Physics, Mathematics and Electronics sim ho, first class a chai ho, chu ho chu lut thei. Chutah le BTech, any branch hijongle, BTech Civil, Electrical, Mechanical hijongle, abon a lut thei, Master hijongle, hitia chu lut thei ahin. Alo lang iti jongle, iti chun, emoluments hi alut lut uva khu, 12 lakhs per annum na. Tia hi emoluments um jeng ahin, hijeh chun scope hi ahoi mama jeng in, hijeh chun eimi adang dang ho, chapang tamtah a, tu chunga chun songel a, chapang khat in, okay, khat in amu e ti, kipa um mama jeng in. Chutah le kei noiya hiti chun, eimi ho, mi phabep, mi nga ham khat aum in, kei noiya, hiti le junior ho na. Hijeh chun min profession hi themkhat ana het cheh cheh u le ti chun, ahung lut jep jep in, tia chu, laiya, chulai khosunga ape thei i um uva le, kei jong, number 2 chu na kona lah uva, personal tah a min contact thei hi, chikeu khel khel hijongle adang dang, career lang hintin, i houmotna hijongle, so, in contact ti chu ka. Kipa um e mipite khut beng u te. Kipa um e, U Jempu. Eiho insung mi jong ahin, tia chu. Phat chomcha mel, min ja diu. Ahilou le YouTube interview na mu diu tia chu. Tia, ni ka ding hin, kin no hi jin, sot ta i het den mo po, nei thia na tam ka hon na gel thei ba le, der kom la khat ka sao tin na. Amaho family to hin ga la khom piu tin. Chiu tin la chun amaho, a chi no mo jong le, kiche sa diu hitan tin, chu kiphat lam min a, dang dang kin dang hin, tua hi Tripura a posting ahi uvin, Tripura airport a ko. Alen pen hi jeng in, het thei pen ding a chu. Hia chu Tripura langa ko jin nom nom uva, ticket na, flight ticket koi, ipi pi nom uva jong le. Ama na contact uva chu. Jouse chu na va ding hin, hia chu dang kop lam ka. Kiheli do. Jo teng le, amaho che doh jou nung le kei le, Pu Govin thil khat ka hom hon de. Haosapu le, kin chapa in tunia an polo thil chu, kibang chan a ka hom hon de. Ka chapa hi tuni Pathen in solpi hei, ka pa behseh. Pathen in phatthei boh inte, natohna a vangpha inte, nahampha hen. Amen. Adei khan 31. Anung thei tan na. APD uvin, vana vai hom kit tan. Apu ka lam tan. Sidan kot ka hong kit tan. Adim ta bana kili to. Lut in Zion ko ba ta. Pa u, pa u, lhandampu. Hallelujah.